di channel Ahmad Hidayah ya. Ini sementara untuk para juara burung merpati ya ini ya. Di PMTI untuk kesempatan sore hari ini ya. Ada juara 1 tamat, juara 2 ya PMTI. Saya mewakili panitia dan Pemkot Banyumas mengucapkan banyak terima kasih atas kehadiran teman-teman pengawas tinggi di pialane paten kan satu dulu satu yang belum orang rampet deh. Terima kasih nih. Foto bareng. Kang juara apa sih? Berapa ya, Bos? Oke, untuk juara 1 ada juara 2, juara 3 ya, juara 4. Disit ngono bae. Juara 4. Oke, tarane dingene. Komandan nyamping ya. Nah. Yo, Cang. Ini juara 3 nyengir sur dari Desta. Juara 2 tuh Mas Dek. Juara 2 dari Desta Tim juga ya. Bicara ya wartawan nih, Mas. Bukan. Mana? Ya. Mau di nyoliput ya. Menangnya sak pagar. Ya. Yes. Yuk foto bareng. Foto bareng gue, foto bareng. Curung. Oke, dari Ahmad Hidayah sangat April. Arah salaman. Set, nunggu. Wes, mati yang mania yuk. Ya, foto sendiri monggo. Foto bareng. Bebas. Ayo, Cepi. Empat yang mania, oke. Mantap. Ini bos. Sebab Merah putih mantap. Oh, bubar apa? Oh ya. Gar mikir gar. Ya. Kok bareng ya? Ya. Oh bareng wis. Wis. Yo bareng yo.